An Santos nga Ebanghelyo parenang adlaw Oktubre 22 tuig 2025 Miyerkules han ikakaruhaan kag siyam nga semana han katuigan. Memorial ni San Juan Pablo II, an anay Santo Papa. Kinuha didakan San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 39, tubtub ngadto han 48. Nagsiringi Jesus san iya mga tinunan. Tigam ni ini, kung maaram la ang tagbalay, hantak na ang pag-abot ang kawadan. Diri gud hiya matugot, nga sudlon ang iya balay. Ngan, pag-andaman liwat kamo, kay maabot ang anak han tao, hatak na, nga diri niyo, ginpapanmulat hiya. Nagsiring hi Pedro, Ginoo, iginsusumat mo ba ini nga pananglitan para lahaamon o para ba ini han nga tanan? Binaton ang Ginoo, hinuman ngayan an matinumanon ngan may ada aram nga suruguon. Amo hiya an katatapuran han iya agaron pagdumarahan panimalay ngan paghatag han iba nga mga suruguon han irabahin han pagkaon haigo nga panahon. Palaran adto nga suruguon nga hiabtan han iya agaron ha iya pagbalik nga nagbubuhat hini. Susumatan ko kamo hintinuod, itatapod han agaron hadto nga suruguon an nga tanan nga iya manggad. Kundi kun sumiring ha iya ngahaw adto nga suruguon, maiha pa bumalik an akon agaron ngan magtikang hiya hinpagpinanlatob han iba nga mga suruguon nga kalalakinan ug kababahinan ngan pagkinaon, pag-ininom, ngan paghinubog niyan mauli an agaron haadlaw nga diri hiya ginpapanmulat han suruguon ngan hatak na nga diri niya hinbabaruan. Pagkakastiguhon hiya an iya agaron ngan paang biton hiya hinsirot han mga diri magsinugtanon. An suruguon nga maaram han karuyag igpabuhat han iya agaron kundi diri magandam ngan diri nagbubuhat han karuyag han iya agaron. Pagkakastiguhon hindamo nga latob kundi an suruguon nga diri maaram han karuyag han iya agaron ngan magbuhat hinbutang nga angay hinpaglatob. Pagkakastiguhon hindi ri damo
nga paglatob. Ang tao nagintagan hindamo, aaruan man ta hindamo. Ngan ang tao nagintagan hindarudamo, aaruan man liwat hindarudamo. Ang Ebanghelyo han Ginoo, pagdayawon ka Kristo. Haliputay nga pamalandong han Santos nga Ebanghelyo, yan ang adlaw. An sindo tao nga binunyagan hin pagka-Kristiyano, naglalakaton ug nagtutubo manta dinhan kinabuhi ni Kristo. Ngan nabunga dinhan iya kinabuhi ang presensya ni Kristo, dinhan iya kasing-kasing. Sugad-sugad iya han ginhinabian dinhan Santos nga Ebanghelyo, dida kan Lucas Kapitulo 13 versikulo 6, kundiin ang kahoy nga igos waray bubunga, sanglit angay na pagpudlon, kundi nagtalinguha ang saup, nga butangan hit patubo, basi bumunga adto nga kahoy nga igos. Kaya katapus-tapusan, ang tao, ang Kristiyano, nga nabungahan iya kinabuhi, amo hiya an andam, didahan pag-abot han Ginoo. Hatak na nga diri nga ni kitang tanan maaram. Kung usala iton bunga iton usang Kristiyano, waray lain kundiri an ka mahigugmaon, an ka mabinuligon, labi na gud han mga nagkukuri ug mga kablas. Kay pulong pa ni Hesus kung ano ang iging buhat ngadton mga giuubusi, iton iyugin bubuhat haakon. Nga nalain nga dapitan Ebanghelyo, siniring gihapon hiya, hibabaruan la kamu, nga akon kamu, mga tinunan, kunhi kamu magsihigugmaay. Ang tao nga diri na higugma, waray bunga ang kinabuhi. Hiya diri andam, ang pag-abot ang Ginoo.